21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 March ni thum thawng chimnak kan thawk ṭhan la. Ralhrang nih Dawkṭhat khua inn an khang. Ralhrang nih CNDF chungtel pakhat an thah. Chimpung khua phungki sianginn tangka sing 100 leng ralhrang nih an fir. Tamphu ralzaam khuachung ah kir ṭhan dingin ralhrang nih an hro hna. Ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak hna caah inn 50 leng a kaang. Kawlram minthang lemcanthiam cheukhat le director Wine cu nihin ah an chuah hna. Hakha le Falam kar kahdohnak ah CNA in Salai pahnih an nunnak a liam timi tlangtar hna an si lai. Ralhrang nih Doctor Khua inn an khang. CNA nih Ramthlo le Doctor kar ah sac ralhrang hna cu bomb in an kah hna hnu ah sac lei nih Doctor an khuapi ning in an inn an khanghpiak hna. Ralhrang nih CNDF chungtel pakhat an thah. Falam peng Ṭal le Tlangzar kar meng 16 hrawng ah ralhrang pawl nih CNDF chungtel ṭuan nei sum an tlaih i an thah tiah theih a si. Ṭuan nei sum hi dinh caan a hal hna i Mizoram in khua a tlun pah lampi ah ralhrang nih an tlaih i a mit an khoih, a hngawng an tan tiah theih a si. Chimpung khua Phungki sianginn tangka sing 100 leng ralhrang nih an fir. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng Chimpung khua phungki sianginn tangka sing 100 leng ralhrang nih an fir tiah theih a si. Ralhrang nih February ni 26 ah Chimpung khuapawng kam cu vanlawng in an kah. Khuachung ah an lut i kahdohnak an tuah. February ni 28 ah Chimpung khua an chuahtak pah ah phungki sianginn tangka sing 100 leng an fir pah hi a si. Tamphu ralzaam khuachung ah kir ṭhan dingin ralhrang nih an hrocer hna. Sagaing ramṭhen Kale peng, Kale Kankaw lam cungah a ummi Tamphu khua ralzaam riahbuk ah a ummi hna cu ralhrang nih khua ah kir ṭhan dingin an ti hna. Thla nili tiangah a kir lomi cu PDF tapung tiin kan in thah hna lai tiah ralhrang nih an hro hna. Hi ralzaam riahbuk cu ralhrang nih hriamngan in atu le atu an kah i February ni 24 ah an riahbuk mei in an khangh. February ni 23 zan ah Tamphu khua inn pahnih le facang rialnak an khangh tiah theih a si. Ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak hnawh hna caah inn 50 leng a kaang. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng Tapi khua cu ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak hna caah khuami hna in inn 50 leng a kaang. Tapi khua cu ralhrang nih MI, Mi-35 vanlawng pahnih in February ni 28 ah bomb an thlak hi a si. Hi bomb an thlaknak ah hin khuami inn 50 leng a kaang, caw 15 hrawng an thi, mipi pakhat an thah tiah khuachung thawngzamhnak nih a ṭial. Kawlram minthang lemcan thiam cheukhat le director one cu nihin ah an chuah hna. Hramhram in uknak a latu ralhrang nih sualnak ngei lomi an rak tlaih hna i thong an rak thlakmi hna pawl Paintakhun, Lu Min, PGU, Indira Coyin le Director One cu thong chung in kan chuah hna tiah ralhrang nih an thanh. Hakha le Falam kar kahdohnak ah CNA lei in Salai Van Bawi Bik le Salai Za Hnin nih an nunnak an pek. Falam in an i thawhmi ralhrang hna le Chin miphun ralkap CNA kahdohnak a chuak. Hi kahdohnak ah hin CNA lei in Salai Van Bawi Bik le Salai Za Hnin nih miphun le ram caah an nunnak an pek tiah kan theih. Ralhrang lei in a thimi le hliamtuarmi an tam lai tiah ruah a si. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.